abantu bethi ndinikhe ndandihamba ndodwa phezu kwezontaba bendifika abantu bethi ndinidlala bethi ndiyahlanya bethi ndinikeza bendifika abantu bethi ndinikhe ungena njalo ke lo novenkile gxanye ngathi ngumgqa kwezotyilifa ngumatye goduko ukuze angathinjwa lithambo lasemzini loo nto isuka kubabo bantu bohlanga olumbelebele bububele into ezingawudliya umbilo wenkomo zidlo wenyamakazi yona ihlale emahlathini sibunyonyona sibutshebelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi kalo suku lwanamhlanje the 20th of September 2021 siyakumema ke siyakungenisa kuyo le venkile my friend ivenkile kanto zonke zininzi into ezikhoyo apha evenkileni ubungajikela uyokhangela ukhona into ozawuphuma nayo uyiphethe ikuncede okanye incede abantu abaziyo abantu obaxabisileyo. Namhlanje ke ngolusuku lwanamhlanje siphethe iyeza elijongene nezinto zengqondo, izinto eziza ebuchotsheni. Sizayincokola ke lonto siyohlule sithi nazi ezasesibhedlele, nazo ezikamayezeni, kanti nazo ezi zikamayezeni ziyakwazi wena zithatha shape yezi zasesibhedlele apho mntana omhle uzawunyangwa into enganyangekiyo kusithiwa wena uyagula kanti khange uqalise ukugula ngokwaseklinikhi okanye ngokwasesibhedlele ubethwe ngabantu bamayeza. Sabe sincokola loo nto ke namhlanje sifuna ke siqale ngokuyichayelela sithi wena mntu othi ufuna ubhalisa kwisikolo samayeza ziyaphela iintsuku sewushekelwe yi-10 days. Number 1 ke lo singabi sayishumayela sigqithe kuleyo. Number 2 ke kwi-announcement sithi wena mntu othi use-UK siyayiphinda sithi only UK, asikazijongi ezinye country because sisazame nje i-UK. Uba use-UK ufuna amayeza likhona icebo eselizamileyo ungakwazi ukusikhangela apha ekhaya. Sebenzile ke abanye bazifumana iipasili zabo, nawe zama ke ujonga uba uzuyifumana na eyakho. Mhlawumbi noba ukwelinye ilizwe sizame ngawe mntana omhle ukucenga custom yelo lizwe lakho kwenzela uba siqale ngawo uthumela sijonge uba kuzawuthini emva koko. Nazo ke announcement agqithe ke uBhele eze kule nto sidibene ngayo yalo olusuku lwanamhlanje xa sithetha ngezinto zengqondo. Masiqalise ke sithi sizawuqala ngomedical. Xa usiya kumtholampilo waphayana ngakokwenu uzawubazi mhlawumbi ufika wena unenye yezo ngxaki zengqondo, bazawuzikhategorize ke kwindlela ezininzi. Sizawubalula ezi-8 emva koko singene ke kwezi zakhe umayezini. Siqala ngale kuthiwa yi-Alzheimer. I-Alzheimer izawuba yi-condition yengqondo mntana omhle e-affect ukusebenza kwengqondo including i-memory. Umntu one-problem ye-Alzheimer hambe angakhumbuli izinto ezithile okanye angakhumbuli kwantlobo. Eyesibini ke bazawuthetha ngento kuthiwa yi-Bell's palsy. Lena izawuba yi-weakness ye-muscles. Wafumanisa umntu wakhona unecala elinye elingasebenziyo eliweak, angakwazi ukulitwitcha okanye ukulimuva apha ikakhulu ebusweni nothi kwenye indawo. Singayidibanisi ne-stroke ke kuba i-stroke yasibona mose si-affecta the whole hemisphere kanti lena iba bubuso. Eyesibini efanayo nale bazawuthi cerebral palsy, le bekuthiwa i-Bell's palsy, nayo le iba yingxaki ye-muscles, ungakwazi ukuzicontrol i-movement ye-muscles, i-coordination ye-muscles ayikho. Yingxaki yengqondo ke. Unumber 4 bathethe ngento kuthiwa kukuxhuzula. Ukuxhuzula kukuba umzimba ushukume. Uzindidi ke lento yomba wokuxhuzula ngokwezasempilweni, meaning clinical okanye medical, ikhona nje i-twitches, utwitch ubuso is a form of epilepsy, nayo izawubizwa ke. Kubekho ezi ziye ziba zingenele, yabona ke singakhange siziclassify, but ukutwitcha kwezinto iba yi-epilepsy. Abanye umuntu uzawutwitcha nje icala elinye lobuso okanye indawo ethile kuthiwe yi-epilepsy. Le ifuna uyihoye ke ingekabiyo i-grand mal le uxhuzula wonke. I-epilepsy nayo ingxaki yengqondo. Epilepsy ke kuyafuneka uyijonge kuba ezinye umzekelo ebantwaneni umntwana uzawuxhuzula ngenxa ye-temperature. Abanye baxhuziliswa nazintshulube ezi, once kujongwe ezantshulube okanye kujongwe ubushushu ayeke umntana. Abanye ke abantwana bazawuxhuzuliswa ukubona izimanga. Xa sithi izimanga sithethe ezazimangazini ukwe sithethe umntana abone into ezinkulu, inyoka phakathi kwekhaya, abone imimoya, kuthi umntana urhaxiwe imimoya ethile axhuzule.
omnye umuntu ngenxa ye-diabetes, ii-conditions zenhliziyo abe ne-epilepsy, iyafuna ke le epilepsy xa iqala ubale kuye ekliniki iyohoywa. Eyona nto siyigxininisayo, ezi medical conditions kufuneka uqale kwindawo emedical eza kujonga bakutrite, ukramze iipilisi udube nesiyezi. Xa ubona bengathi azikuncedi kube ngona uza kumayezeni. Unumber 5 sithetha ngento ekuthiwa yi-motor neuron disease. Lena into nayo ilidishela kwi-weakness ye-muscles, udube paralyzed, uhlale kwi-wheelchair. Sidlule siye kule kuthiwa yi-multiple sclerosis. Lena abantu ke abaklinika bazi ba anything kwathiwa sclerosis ine-scarring, ikhona lento ye yanescars yasikeka yane-lesions kuloo koni kuyo. Lena kuba sithetha ngengxaki zengqondo, kukhona into ekuthiwa yi-myelin. Abantu ke abafunde ibiology yiyo ke le iye yaskadi ihambe ikuchane ke mntana omhle, because lento i-affect i-nerve fiber yakho. Le ngxaki yale multiple sclerosis uzawuhamba ke ngokube ne-problem yasebuchotsheni. Kubekho le kuthiwa yi-neurofibromatosis. Yabona ke abantu napha ko-standard 9 omniosis, mitosis, yinto ene-division, yinto ene-increase. Khona lento yandayo kwi-cells, ii-cells ya-increase. Lo mntu uzawuhamba kudumba indawo ethile ibe ngathi une-cancer. It could be cancer, it could be a normal tumor. Xa sithi normal, it could be i-tumor e-benign, meaning ayizumultiplya ixake, okanye kuthi malignant, meaning ihambe ibe ne-problem, lento i-affect ezinye iindawo. Ezi zinto ke zifuna ukuba uziyele kumtholampilo. Unumber last ke yile nto kuzawuthiwa yi-Parkinson's disease. Yaduma ke ngela xesha yayingubana ndoda eboxing, uMuhammad Ali had i-Parkinson. Le nto ubona umntu ingathi uyashake, akakwazi ucontrol ii-movements ezithile. Ezi conditions ke mntana omhle izawuba zii-conditions zengqondo. Abantu ke abathakathayo xa bekubetha, they can use any of them. Bakubethe ngenye yezi, uhambe ke wena uye kumtholampilo unyangwe undanyangwa njengabantu bangamageza, banyanga umuntu abe nefayile enkulu kodwa kancedakali. Omnye ke phofu ubizwa yinto yakokwabo ethi thatha intsimbi. A simple example, athi lo mina azawuvuma ngayo athatha intsimbi yakokwabo kagogo wakhe, kamkhulu wakhe, lo mntu wakokwabo, ayeke umntu kuba ligeza. Eyona nto ndiyitshoyo ke phambi koba ndingene kwezomayezeni zezokubana ezi zinto zethu zesintu ziyakwazi ukuthatha ishape yezi zinto ziclinical. Masithethe ke ngazo ezi zomayezeni. Xa sikumema ke sisithi khawuzame eliyeza lalapha ekhaya, xa silibiza kuthiwa ngumlulamisi khombo. Uzuthi xa uyoyijonga ukhangele phaa evenkileni kula www.vusilanga.co.za. Bangaphi nabo www, ndaske ndanesiyezi nje, www.vusilanga.co.za. ukhangela ikhombo ekuthiwa umlulamisi, iyeza lengxaki zengqondo. Eli yeza ke sililungiselele wena othi unengxaki yokuxhuzula, kuxhuzula oko ekudala ukuzama ngamayeza esilungu. Sithi ke mntana omhle, eli yeza lasekhaya khawulifumane noba ukuyo le treatment, okuba siyitheste ukuba ingaba lento yinto. Apha sirefera kumntu othi kudale kwi-treatment. You are testing most, so you will check ukubana xa ukweli yeza lalapha ekhaya ube ukwezi pilisi, are you able to win yourself off ipilisi, ujonga uba ayipheli nalento. Lena ke mntana omhle is not a medical advice, nguwe nje xa ufuna uzithestela. Asithi do this ukuthi xa ubhidene nento uthi nanku ubhele siyophendula emaplangeni sithi wena mntu othi ndidiniwe torhwana ziipilisi ndiyafuna ukuziyeka, makhe ndizame nale. Nantso ke i-advice ke yonke lento sizayithetha. There will be no one in the world oyawuze aku-advise ngento e-clinical or medical ibe ingeyo healthcare provider yakho. Nayo le xa uyiqala you can discuss it with your healthcare provider, uthi ndizama ukwenza into ethile. Xa esithi hayi, uthi hayi ke mntana omhle. Sidlule unumber 2, bakhona abantu abanengxaki yotywala,
athi mhla wabamba imali into oqala icingayo ngumama uyandichaza wasethaveni anyuka apha nemali yakokwabo aye kuye umama uSidudla iyophelela apha imali agoduke exwebile xa imali iphelile kube ngona icingayo uba andirentanga andiyibhatelanga into ethile igrocery nemali yokhwela yokuba ndiphangele ayikho. Uyabona ke mntana omhle, there are two things apha, either wena ungutywaleni uyi-alcoholic efuna abantu bakwa-AA wena ufuna i-rehab, okanye wena ubethwe ngeyeza xa funeka uqale ke ngeyokuqala ocinga inoba yiyo xa ufuna uncedo. The best approach ke kusolveni izinto is to accept iba kukho i-problem, because if you don't think ukuthi le nto yakho yi-problem awuzufuna ncedo mntana omhle. Uzawuzibona nje wena ubana mna ndiphangela ngeenyawo ndihamba i-distance ende ndiphangele. Friday xa ndifumana umrholo wam ndiwugqiba ngaloo Friday, ndiwugqiba neetshomi ezingakhange ziqalise ukuvuka ekuseni zihambe ngeenyawo. So siyayizama ke le nto xa kuthiwa wena ubizwa etywaleni ngabantu bamayeza. Uyayikhumbula lingasentla yokuxhuzula sithe xa uxhuzuliswa zinto zamayeza, if uxhuzuliswa yityhuma, uxhuzuliswa medical condition, ayizukunceda le nto mntana omhle. Nayo le ukuba ungutywaleni okuba wena uzinikele ukhulele etywaleni wena ungumntu otywala, ayizukunceda le nto. Ifuna umntu ekuthiwa ukhwazwe etywaleni ukuba makeze azise imali. Unumber 3 sithetha apha ngamadliso. Wena mntu odlisiweyo isedi ke le, because ibala lonke idliso. You see idliso noba leliphi isibambelelo, particularly asithethi ngamadliso laseswini, isibambelelo idliso lothando, whether udliswe yifriend yakho ukuthi ikutyela imali, udliswe yicolleague yakho ukuthi uyisebenzele, udliswe ngulo mntu uthandana naye ukuthi ube yipopa yakhe, udlisiwe. Ukuba udlisela ukubana ingqondo yakho iluthuzeliseke, unimamele ingqondo, meaning esi sisibambelelo, isibambelelo sisebenza engqondweni. Uthi xa ucinga ubani ube nombilini ugoduka, isebenza phi engqondweni. Iyasebenza ke lento ukubulala esasibambelelo. Ingathi ke lo number 3 ngoyena ozawundinceda kuyo yonke lento, kuba sithi wena mntu othi ndidlisiwe khawufumane le bhotile yalapha ekhaya, izawuza ine-form of a bottle ke mntana omhle. Seyintluva ke ngoku yibhotile le. Bhotile le nto lena ingangekomityi, le nto yinto engangekomityi lesithetha ngayo. Eliyeza uzawuthi ubuye uyalisebenzisa liyaphela eladliso ubulinikiwe. Ndiyakukhuthaza ke wena mntu ubufake idliso ukuba khawumlinde noko iphele inyanga nowazimbini nowazintathu abone uba idliso liphelile phambi koba uphinde ubuye uzocela elinye ubuphinde ufake. Yabona, because ngoku ndiyayifuna nale yakho imali uba sifake isibambelelo, ndiyayifuna nale yakhe ukuba sisikhuphe isibambelelo. So funani imali ninikane ichansi ke uthatha i-3 months yakho naye athathe yakhe i-3 months. Unumber 4 ukuthunzeliswa. Ukuthunzeliswa ke kufaka into ezininzi. Bakhona abantwana, particularly abantwana, bazali baqapheleni abantwana benu. Abantwana benu uzofumana uba lo mntana wakho akathandwa nazezitshomi zakho, ingathi ngoku wena ungumntu othakatha because umntana wakho unesithinzi, akacaceleki. Noba umhlambile abantu abanamdla wakumfunqula ngokweklini, unamathunzi amdaka. Lo mntana wakho uyasetyenziswa ebusuku, uyinto ethile ehamba isebenza kule mizi at that tender age. Lo mntana uzawuhamba abe ngumthakathi ngenye imini because seqaliswa ukui-initiatwa. Eliyeza liyasebenza ke kwezo zinto zabantu abathunzeliswayo, including umuntu enihleli naye apha endlini, not necessarily umntana. Umuntu enimbonayo ukuba noko lo unazo iimpawu zoba ingathi sikhe simluze, but ke ngoku lo part ihamba nezinye izinto. Ukuba unalo ngxaki uthi ufuna umlulamisi, uspecify ukuthi ndinomntu endikrokela ukuba ingathi hayi uyasetyenziswa ebusuku kwenza uba siqale senze eminye imikhuba. Unumber 5 uyadibana ke nalo ungasentla in broad terms. Apha besithetha ngomntu osetyenziswa unknowingly. Apha ngoku sithetha ngomntu onimbonayo kuba lo usebenza nabantu abamdaka, lo ngoke ngumntana wethu, with
lona sithetha ngomntu oyenza loo nto knowingly. Mhlawumbi indoda ndini uthi unkosikazi uyathakatha, makhe sizame ukujonga ubana okanye myeni unkosikazi uthi umyeni uyathakatha, because le nto buthakatha is both way. Amadoda mawandithi kuthiwa ngabo baqhuba imfene, oomama baqhuba imitshayelo. Kuyaqhutywa kweli lizwe mntana omhle, kufuneka ube nento eyiqhubayo xa ungumntu ukuze uphumelele. Ipoint is ke uyakwazi ukuyi-introducer le nto kulo mntu if uzawukwazi ukuyisebenzisa. Andikho sure uzayingena njani, because izawususa ii-links between yena neetshomi zakhe. Ukuba zibhadlile zizawukhawuleze zizibuyisele ke eza links. Unumber 7 sithetha ngedepression apha. Bakhona abantu abathakathwa ngeenyembezi, umntu akalala ebusuku oko waba ngumakhala njalo, uyakhala akho nto nento encinci amdipressa lo mntu, ngudepression othile lo mntu. Uthe neetshomi ezi zingakwazi uhlala nawe mntana omhle, because bayadikwa abantu abahleli nawe. Wena ukhalela le ukhalela le ukhalela oko wena wakhala, siyakubaleka ke ngoku. Khawukuzame le nto uthi laqa mhlawumbi wena ubethwe ngedepression. Sithetha ngomntu oqale wotholeza kwamtholampilo, wathi azimkhawulezisa ukumsendaweni, athi makhe ndizame lena yakwabhele. Unumber 7, bakhona abantu ababona izinto engafanelanga bayazibona, babe beboniswa ngabom ngabantu bezinto zobumdaka ukwenzela uba lo mntu abe terrified. If ungumntu olandela into zamayeza, you may know of abantu ababona izinto, ahlala imini yonke angalali, ahlala ubusuku bonke angalali. Uyathakathwa laa mntu indlela abethwa ngayo ukuba ibe nguloo mntu ungalaliyo, woyikuba phakathi kwabantu, woyikuba yedwa ungayazi yeyiphi eyokuqala. Masimzameni ke naye loo mntu. Unumber 8, bakhona abantu abane-chronic headache. Uzuyijonge ke le channel apho sithetha nge-types of headaches. Sazitsho. Bakhona abantu abane-headache engancedwa yi-any of the things discussed. Makhe sizame uyijonga yingxaki nayo yasengqondweni. Kubekho ke ngoku abantu abane-uncontrolled tremors, not necessarily isizha yokuxhuzula, umntu khashake isandla, kodwa kaselitywala but ushake isandla, ushake into ethile. Ungumntu onezo tremors and bamzamile ekliniki ngawo amayeza e-central nervous system but wamncedanga. Sithetha ngalo sithi abamncedanga. We keep repeating le nto mntana omhle, deliberate, ukwenzela uba singayophendula ngenye imini. Thina singabantu bamayeza, sifuna wena uthi ndizamile ngezasesibhedlele azindincedanga. Uthi ke ngonza uzozama ezi zamayeza, okanye ndincokole nomntu who's my healthcare provider, uthi mandize nakwezi zesintu. Thetha ngawe ke. Unumber 10 sithi wena mntu uthi una any of i-conditions ze-central nervous system, zizanyiwe, zazanywa, you've given up. Khawukuzame ke into esuspecta ukuthi mhlawumbi wena yintakatho lena ikubethayo, uzame ujonga ukuba awunoncedakala na. Sicacisa into ethi ke wena mntu overseas, unfortunately asizukwazi ukukuthumelela eliyeza, because eliyeza linezinto esingakwazi ukuzithumela kude, linezo ngxaki zinjalo. But if uthuna any of the problems, singazama ujonga uba kwelo lizwe kulo yeyiphi into enoyelelana nezi sizifakileyo ukwenzela uba nawe uncedakala. Ungayifumani into engu-substitute ukuba awukho lapha, uzenzele the part engakwazi uhamba, sikuthumele ke the part ekwazi ukuposeka. Nanko kumlulamisi ke bantu abahle, masimzameni nathi silulame kuzo ezikona sikuzo. Siyekilale ke ngolu hlobo siyodibana ngalo usuku lwamayeza, apho silungisa khona ingxaki zalamakhaya ethu ngamayeza esintu. Camagu.